Mihem hi nikhat teng athi teitei ding ihiuvin, lhagao lam hen lang, tahsa lang, science lampang hijongle athi dinga hin i um soh kei uvin. Hinla tuni nikho hin mihem athi theilouna, ahilouleh ateh cheh cheh theilouna dinga scientist hon idea ahin gongdoh tauve kitile natahsan dem? Hello loite ho, nabon uvin nikho pha. Tuni nikho a thusim isei ding u chu ahile, Israel gam a scientist hon experiments abol uva lolhinga mi akum ahan ho chu hiche experiments a chu asuh chapan kit u ahi. Amaho chu athah beh a hung khangthah kit a, hitia experiment jong chu lhangpi a hung lolhing le, leiset chunga thi kiti, ateh jeh a thi kiti hi umlou ding ahitai. Ipi hile athusim chu pan jeng u hite. Kum ijat pi hi scientist hon mihem hi atonsot na ahin theina dinga experiments tampi ana nei jiuvin ahi. Hiche lolhingna dinga hi ihinkho u suhsao be ding, damthei ding, chutile hinsot kiti hi ahina chu ahi. Hitobanga hinsot theina dinga research ahilouleh kholgilna scientist hon tampi ana um jin, atamjo vang chu hinge, lolhing e tia asei ji vang u chun athu chu ana thip pai jin ahi. Chutengle proof ahilouleh alolhing mong mong e tia hetchetna chu ana lhasam ji e. Hinla titi kum masa vel ho jep chun scientist te in jong, Israel gam a scientist ho in jong, mihem tehse ho chu experiments abol u le amaho athah beh a hung khangthah kit kiti chu ahung lolhing in ahi. Hiche amaho chun ipi technology mana abol u ham tile, technology min chu hyperbaric oxygen chamber kiti ahi. Ajeh chu eiho lah a hi doctor ho um leu chun nahet thei ding, nahet bai ding u ahin, hiche dammo tengle hin eiho thisan kikah uva hi hui ho bubble, balloon banga ana poh ji a, akitin ji tengle thisan hoitah a che ji theilou tengle eiho hi natna ahilouleh dammona tampi hi ina nei jiuvin ahi. Hiche bubble ahilouleh tui balloon tobanga um ho chu lhou langa lut tengle natna neo neo tampi chu um nom jin ahi. Hinla hiche ho chu hyperbaric oxygen chamber kiti chu imanchah le hiche sunga bubble um ho chu akiladoh thei in, mihem chu damdoh thei in ahi. Hiche doctor hon het diu ahin, viewer ho doctor a naum uva hiche thu nahet leu nahin sei dingin kahin tem uve. Chutengle Tel Aviv University Shamir Medical Center a chun hiche research center ni aumna a hi, aumna mun hi Israel ahin, Israel gam a Aviv University le Shamir Medical Center in jong experiments abol uva chun hyperbaric oxygen na chun ajen tauvin ahile kum ahan ho chu ahung thah chapan uvin ahi. Hiche experiments bol lamkaipu min chu ahile Professor Shai Efrati le Doctor Amit Hadeni ahin, experiments a dinga chun 35 mi jen amang uvin, amaho kum chu 64 chunglang in ahin, hyperbaric oxygen chamber a chun aumsah uvin, hui theng ape uvin, pressure ho chu hatthim a chun ape uvin, kituhchetna chun ape tauvin ahile, hiche hi 60 vei ape uva, ni 19 sunga chun 60 vei chamber a chun a-imutsah uvin ahi. Hinla scientist ho chu alolhing uvin, amaho chu themkhat chu asapang jep soh kei uvin ahi. Hiche amahon ahin kholdoh u chu ahile mihem akum ahan cheh cheh ho hi imadang jeh hilouva DNA jeh ahi ti chu Israel scientist ho chun ahin kholdoh uve. DNA hin tahsa uva traits, mit hen lang, khut hen lang, keng hen lang, lunggel ho jouse jong hi acontrol in ahi. DNA hi kum che le ahung nat ahilouleh ahung pul cheh cheh tengle hin eiho jong iteh cheh cheh uvin, chutengle itahsa uva DNA umlou tengle chun cells ho jong ahung lhom cheh cheh in, chutengle chun natna tampipi akinei jin, achaina tengle ihinkho hi ana bei jin ahi. Ahile DNA damsahna ding le hatsahna dinga hi lampi jat jat neo neo jong chu ana um in ahi. Kum masa golui lai khanga tehse ho ana hinsot ji chu kagel le, hui theng toh pressure hatna muna ana um ji ji uva chu amaho jong hi damsot jep ahinte tin kagel ji e. Ajeh chu hiche experiment a jong hui theng tah a ahaisah jin uva, hiche ho hi hung chapang jep uva, khang jong khangthah jep u ahi. Thina hi pel thei ahipon, hinla DNA a i cells ho jouse hi ahung thi a, ahung kichai gam teng le hin, nat jat jat, diabetes, Alzheimer, ahilouleh organ failure kiti ho hi inei jiuvin ahi. Experiments Efrati le Hadanny in abol lhonna a chun DNA, mihem a DNA ho chu ol ol a anat ahilouleh kilelhah chu apul ho chu ol ol a ol jep ahilouva, hiche experiments a chu ana se ho ahilouleh ana ho jong chu ahung thah dam kit e tin asei lhon e. Amani seina a chu mihem ateh cheh cheh na ajeh hi ni aume. Apatna chu ahileh telomeres ahi. Telomeres ahileh DNA koma, DNA ato le alu a beh ahin, ama hi cover tobanga um ahin. DNA setlouna dinga hin cell hi akigop gop replicate ache ji e. Ajeh chu cell khat hi ni kisoh a, ni teni chu li kisoh a, li teni chu get chu ahi. Ti chu kisoh phei phei ji hin, niseh a tahsa uva jong cell ijat ham khat hi thi a, cell ijat ham khat hi kisep be ji hin. Cell hi kisep chan a chun telomere kiti chu themkhat khat na chun ase in, achaina tengle telomere chu ahung kichai tengle chun DNA chu ol ol a hung kilelhah a, DNA chu ahung setna, ahung nat tengle chun mihem tahsa adammo kinei a, ihinkho chu ana kithi ji ahi. Anina a chu mihem hung han cheh cheh, ahung han cheh cheh ji ajeh chu ahileh senescent jeh hi ahi e. Senescent hi ahileh, joh a kasei bang chun, tuni a i cells u akisem ho hi jing le thi ding, ajing teng thah kisep kit ding, hiche a hi ivun u hoi hoi ji hin, hinla isung uva cells ho chu ahung pun be be lou tengle tahsa uva chun ahung kikhol den jin, hung kikhol a cell chu alhom tengle, alui ngen hi tengle chun na ho tong jou ji pon, mihem alhasam cheh cheh in athi jin ahi. Hiche cell chu aniseh a ateh henlang khang henlang phat chanseh a chu ipun be be sah thei a, alui ho sese jong chu kilelhah lhah sah thei le chun, mihem hinkho jop sauna ahilouleh atonsot na hinna idea pa chu ahung doh thei e. Hijeh a chu hinsot theina dinga chu DNA chu aset louna dinga lou semdoh ngai, chutengle telomere ho jong chu aman louna dinga jong chu lou semdoh ngai kit in ahi. Hinla Tel Aviv University a research abol uva chun hyperbaric oxygen chamber a chun a-imut sah tauvin, oxygen ho atheng ho chu ape tauvin ahileh, hilai muna amaho ahung doh u chun amaho hi nat ho a kona jong ahoi jep uvin, chutengle nat ho jong amu avei pouvin ahi. Hiche keuseh chu hilouva, amaho adam theina cells u jong chu avet le masanga adam thei u sanga chun 34% in jong adam thei cheh kit uvin ahi. Tua experiments akibol chai ho chu. Hitia amaho experiments a DNA chu aset jongle athah asep thei kit phat u chun senescent jong chu hiti chun ahung lolhing thei in, amahon research abolnauva chu senescent ase ho jong chu hop 100 lah a ase ho chu 37% chu ahung kisem pha in, ahung pha e tin jong scientist ho chun asei kit uve. Tia experiments ho hi atah hi a ahung lolhing nge nge le nikhat tengle vang hin atonsot tonsot na khangthah jing, chapang jing a um theina hinkho vang hi hung um ding ginchat ahi. La tu chu nagel le mi jouse hingsot nom hijeh chun hyperbaric oxygen therapy mi jousen kichoh a atonsot na hin thei talou ham tia nagel mai thei hin. Hiche hi amin a chu gasep thei chu ahi e, ajeh chu hui thengset gapeh a, imutna chu kisem thei hin, hinla scientist hon asep pau hi nasatah a amahon tha le jung tampi jen lutna asep u hin, chutengle amahon jong medical expert scientist tampi, doctor tampi kitho uva abol u ahi. Hitabanga mi tampi jong hiche thu hi Israel scientist hon ahin so tauvin ahile, mi tampi in jong hyperbaric oxygen therapy chu ana kisah in, pasal khat jong chun akisah a ana kibolna chun a in chu ana kah e, a in chu kah in ama jong adammo in alang lang jong hi themkhat chu ana tongkha e. Avangphat umpi bon chun ama vang chu ana lhatdoh man in ahi. Hiche hi gagel leu chun hui thengpehna machine tia nagel mai thei u hin, hinla hiche hi asuhtoh hah hah hi, ajeh chu pressure toh hui theng chu phatecha pehtoh ngai hin, scientist hilouleh medical expert ho kithopi louna a chu changa chu bolnom hilouleh bolngam chu ahipoi. Ajeh chu hiche experience hi nabol khel ngeingei le nakol ngong ngong thei, chutengle namit jong cho thei, chutengle nat jat jat jong navei thei ahi e. Leiset chunga scientist hon mihem hi atonsotna ahin a, teh cheh cheh umlouna ding hin experiment tampi jong hi, experiment tampi hi abol uvin, hinla hyperbaric oxygen therapy hi hiche ho lah a chun khat ahin, hiche hi alolhing pen loi khat jong chu ahi e. Tuni nikho gei jong hin amahon aboipi jeng uvin ahi. Hiche hi lolhing theina hi ding ahi tina khat jong chu ahi e. Ajeh chu biotech CEO khat jong chun gene therapy kiti experience khat ana bol in, ama jong chun hiche kabol chu kalolhing in kum 20 a kachapang e tin asei e. Hinla aman thilbol chu Food Drug Administration lamkai hon approve phalna louva ana bol jeh chun amaho jong chun hiche nun abol chu atah ham, atah lou ham ti vang chu seichen thei ahipoi e. Hinla science langa jong eiho hung khantouna jal u chun CRISPR kiti hi hung kisimdoh e, CRISPR. Hiche CRISPR ahin bolnau chu ahile scientist hon jong tahsa chunga DNA a ana lai chu, ahilouleh ahung se lai pa chu aladoh uvin DNA thah khat chu abut jiuvin ahile DNA chu adamdam jengin aphapha jing jin hinkho chu jopsauna thei technology khat chu ahi e. DNA ahilouleh gene chu edit thei ahi e, sep thei ahi tia hettheina chu ahile Chinese scientist ho khat in jong 2018 kum chun guhthim in experiment abol in numei nao vop khat asunga chun twins numei ni um ahin, anaote ni chu asunga atuiya um lai chun scientist Jian Gui jong chun twins teni chunga chun a CCR5 asunga gene chu edit abol in aman akhel in ahile, hiche akhel jeh chun asunga chun HIV cells ho chu ana lut kha in naosen teni chu hung pen chun AIDS avei in ahi. Scientist hon jong Jian Gui thilbol chu ahetdoh phat u chun amahon jong ana man uvin, ahol uvin ahile, Jian Gui chun atahtah chun ana bol in gene chu aman ana sep thu chu ana lolhing in ahi. Hitia chu gene chu kisem thei ti chu lolhingna bana chu tua Israel a scientist teni jong chun ana boldoh le chun lolhing thei ahi ti chu tahsan ahi. Chuteng le California, Los Angeles a jong experiment khat abolnauva chun mi ko hung in amaho in jong khan louna ding ahilouleh nat ho bei louna ding chun drug tampi ahal uvin, aneh asah uvin, amaho chu ajen tauvin ahile, amaho vang chu ahung chapang cheh cheh, khangdong cheh cheh pouvin hinla akum u, ahung han u, ahung han phei dan u chu a-ol jep e, a slow jep e tin jong akisei kit e. Phat masa vela scientist hon experiment khat ana bol kit u chu ahile, jucha ahan khat toh jucha anou khat chu aumkhom sah uvin, jucha anou pa a kona chun enzyme HDAC1 kiti chu aladoh uvin, jucha ahan pa sunga chun akaplut peh tauvin ahile, jucha ahan pa chu ahung khang cheh cheh jengin ahi. Hiti chu khangdong pa a kona alou chu alahdoh a, ahan pa sunga chun akap in ahile, jucha chunga chun ahan pa chu ahung khangdong in ahile, hitobanga chu mihem chunga jong hiche experiment hi kibol le hung lolhing thei thil chu ahi e. Tuni nikho hin hitia scientist hon abol ho hi atahbeh a hung lolhing le leiset chunga hi nikhat teng le thi theilouna nikho chu hung lhung ding ahin, eihon ito diu ham, ito lou diu ham kihepon, kum 5 jou hi ding ham, kum 10 jou hi ding ham, kum 20 jou hi ding ham teng le chun hung lolhing ding ahin, iti hi vang kisei thei pon. Chule achaina kahin doh nom u chu ahile, hiche experiments mihem atonsotna akhandon theina hi lolhing le natiu vam, ahilouleh lolhing da le natiu vam ti chu comment a nahin sei diuvin kahin tem uve. Alolhing ngeingei le vang leiset chunga chu mi a mi hijeng ding ahin, leiset chung chu hahsa thouvinte. Hichan chun video chu kichai in, aban video teng kimuto kit taute.